Chini media rano bele bele kan hambai ribo. Jengtini Ramchandragarh ADC constituency ningai. Jengtini kaisa rally pada narka. Jengjotor saimano. Tini bele keno hatung khazan bising tei jengtini or rally kena thangai tongo. Jengtini Chini Joto amsayo. Chini buba grano hambairi kaisreli nar laijak joto kami aba kereng thaya tini relik balai tongo. Chini kaisa khatungmani kaisa koktuma sal kolma romboi chini buba gra. Chini bagai Supreme Court je VC election ti boje fight ke tongmani. Ini final hearing kha. Ini cuma Honorable Supreme Court cuma Justice rukha. Awan bagai cung Honorable Supreme Court no cung belai kan hambai ribo. Te cini buba grano cung on behalf of Arsigat ni joto lukuronggai cung bono kulum horo je Hanai 2016 no last VC election mani ini 10 years ya golo. Ini cini buba grano cai tungman bising tei. Bini tridulman bising tei. Bini fight keman bising tei. Jeng tina all justice mangka. Awan bagai ang cini joto lukurong na ang koinen musungo. Jeng cini buba grano jeng logiri tong hangke. Jeng thanca tong hangke. Jeng gerak tong hangke. Jeng cini buba grano poito tong hangke. Jeng salsa bebak jeng je injustice ngi tong mani. Je jeng cini mantai shoktai tong thai nok thai cha thai kok thai. Bebak jeng sek jagai jeng buibai jeng jalok kiklai jak tong mani. Obo jeng bebak justice manai. Awan bagai jeng tini ozarawo chini Arsigat ni joto lukurong ni ngai. Jeng chini buba grano paifle hambai te khulum horo de Honorable Supreme Court no jeng hambai ribo. Tini om haike jeng buskang faini jorabo. Chini buba grano je demand khai tong mani chini Tripura Accord 125th Amendment Bill Greater Tripura Land ti je chini bora choba khlai tong mani salsa tini ya khanaya salsa chini buba grano chai tong mani bising tei jeng o mani ne bus man nai awan bagai jeng chini buba grano suri nai chini bora sak ham tong thong bo chini joto lukorong suri man bising tei chini bora tebo strongly bo fight khai chini je tofani man tai sok tena bo phiro ri mani awan bagai tini o jarabo jeng belegan khatungjak Sara Tripura chini lukurok belegan khatungjak haino hai jeng chini buba grano buskang faini jorabo jeng je buskang je phru choba ang khoro jeng joto lukurok chini buba grano jeng nongni samung khibi pano jeng chini buba grano logiri oi buskang jeng agolai nai ane faini je election no chini ADC election ngthung VC election ngthung jeng chini buba grano Arsigan lukuronggai jeng huge margin by khlai jeng chini buba grano kablai khlai ro holai nai ane jeng joto lukurok jeng chini joto buba grani joto warriors sok jeng ready tongo buskang jeng chini buba grano kablai khlai nai bagai hambai boran chim bujra himata khul jeng tini chini Sonkola je chini party ope simi chini Baijalbari ni je school ground jara chini rally khamne bising dei chini buba grano hambai lai nai te je sumunga ADC election na BJP ba election ngi de batai na ti bramata single batai na bo ba hai abo to chini final jarawo chini je party decision eba chini je higher authority no hoite no saklai jangnai abonarok naisingi tongdi aboni je election ni bagai jeng joto preparing laijak chini bogora je order bo je instruction no jeng amon follow up khai buskang jeng agonai hambai Mungkin tong photo om ti yak om ti ngai yak follow bai Kini ni salah bubagra nono hambai yafalo bubagra nono hambai yafalo Tansa long live Tansa long live Tansa long live Pramotha long live TWM long live White Yang long live Ambulance kita lain hokari ang kali kalau tongan kita ambulance tu kita lain hokari Bazar kami nokla baba bazar baba college baba school baba
우마니 고고 무파니 고고 깨레니 고고 아니 졌더니 고고 아니 남도들 갔도 아니 졌더니 가와 졌더니 고고 빨래 몰래 졌더니 가와 졌더니 고고 반사 디프라모타 무바드라 mereka apa itu teman